Ni litaafi kuruŋ maa ni n-yi Chronicles suuri 5 di kaali 1 zaŋ paai 2 ni Reuben biisi. Reuben n-daa nyɛ Yaakubu bikpɛma. Ni Juda daa nyɛ zusuŋɔ n-gaari o ninvuɣ shɛba ban daa o bayanim ban daa kpalim maa zaa. Ni neesim alikawuli maa ni yɛlimaŋli bikpɛma. Ni lala taabu alikawuli maa yaa ka kpa talasi litaafi ni bɔzugu lala taabu litaafi maa n-si buɣisi ni Naawuni nangbani bahili maa ŋɔ dee chana n-gaari se. Ni Naawuni daa yɛli ni yaadin anaasi maa ni ka lala taabu alikawuli ŋɔ yɛn chana ni paali, ka ŋɔn daa nyɛ yaadin anaasi maa ni daa nyɛla Yisifu. Ni ti yɛn zaŋ lala taabu yaadin anaasi ŋɔ ni n-chana ti beebu ni, ka ti beebu ni di wulisa ŋɔ lala taabu yaadin anaasi maa ni ti ni labi ti siini Keenan tiŋgbaŋ ni. Ni tɔpumpɔŋ ŋɔ ti mi ni Yisifu n-daa pa yaadin anaasi maa ni. Ti bɔra ti nya Naawuni ŋɔ n-zaŋ so n-wulisi ŋɔ ni nyɛ o bikpɛma. Ni gɔsi Yisifu daa kpiya Egypt. O daa bi chaŋ ni o niŋgbina m-paai. M-paai Kenan. Ni i gɔhi Josef n-daa nyɛ bee Yisifu ŋɔni n-daa nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn zi Izraɛl nim maa zasa nti paai Kenan, amaa o daa kpiya. Izraɛl nim daa mi ba yɛn doli so sia nti paai Kenan. Ni Josef ŋɔ daa kpi, o kuuli daa nyɛla ku titali pam, hali Ijipti nim maa gba daa suhu daa saɣimi lala taabu doo ŋɔ zuɣu, Yisifu zuɣu. Ŋɔ daa kpi. Ni ŋɔ daa kpi, o naan tooi yɛli Izraɛl dima ni ba zi ma chaŋ Keenan n-chaŋ sɔɣi. Ni amaa Yisifu daa yɛla Izraɛl dim maa, hali man kpiiri ni, amaa yɛli chɛ ka di muɣisiya. Bɔzuɣu Naawuni ŋɔ daa lo alikawuli sia maa, Naawuni bi tam ka o naan kpalim bɛya saani o ni ziya m-paai Keenan tiŋgbaŋ ni. Dinzuɣu Hiburu suuri 21 wulisi ti Yisifu ŋɔ daa pa yɛda yaadim anaasi ni maa seem. Ni hali o kum maa ni o daa na kpalim beni ni Izraɛldima. Ni Izraɛlnim maa zasa daa na kpalim bee daa kpe lala taabu Yisifu yɛda ni. Ni lala taabu alikawuli maa ni yɛda maa zuɣu ba zasa daa kpe Yisifu yɛda maa ni. Ni lala zuɣu lala taabu alikawuli wa kpa talasi zaŋ ti ti. Ni Naawuni daa yɛrila Faro ni chɛ ka n niriba chaŋi, ba nyɛla m bikpama, chɛ ka n niriba maa chaŋi. Ni Izraɛldima maa wulisirila ŋɔni. Di wulisirila Yisa Masia ni kum nyɛla bunsia din ziiri naŋgban yini na. Ni so yi ti kpi di ziila naŋgban yini na. Yisa Masia ŋun daa kpi bee o kum maa buri nyɛla kumsia ka nyɛsi, amaa o kum maa n-chɛ ka dunia ŋɔ zasa ti zasa niriba giligi dunia ŋɔ zasa n-yi mali yɛda yini Yisa Masia yɛda maa n-yi leei mabisi ni taaba. Bakwai shɛli ka n daa galila daa nya kum niyali bakwai ni Ephesians suri 2. Ni di kali yini zaŋ chani na. Ni i kali ti paai anaasi maa ni, kali anaasi maa ni litaafiya ni ŋun daa wuri ti zuɣu, ŋun daa wuri ti zuɣu ti bi nyɛ kum. Ni Naawuni nini ni ti taali zuɣu ti daa nyɛla ninvuɣ kpima ni amaa Naawuni piini zuɣu tiliginsim daa chana ti zuɣu. Ni lala taabu Naawuni piini maa chɛ ka ti ni Yisa Masia mali dolintaatali. M bɔra n tɔɣisi pam zaŋ kpa di ŋɔ ni. Ni 295 la ni pɔi ka Yisa Masia chana din yumni maa ni ka Josef daa kpi. Ni ban daa ti Izraɛl nim ŋɔ daa ti labi hali nti kpe Kenan, ba daa zaŋi ni igɔhi 295 pɔi ka Yisa Masia chana din saha ka ba daa zi o kɔba maa n daa labi Kenan tiŋgbani ka igɔhi. Ŋɔ daa kpi tamsiya Egypt maa zaŋ paai ban daa ti ʒi kɔba maa n kuli Canaan n daa lan pi maa nyɛla 490. Ni i gɔhi lala taabu alikawule maa ni bugum daa beni, neesim daa beni ni. Ni bugum maa daa nyaa bugsiya halli ka nin tooi nyɛligi kuriti gba. Di zuɣu lala taabu alikawuli maa, lala taabu bugum maa bugsila niriba ŋɔ be toom ni same. Ni Naawuni mun daa yɛta Ibrahima lala taabu alikawuli ŋɔ ni n bugsila ni n neesim la muni nya niyali bee n laati la n neesim maa muni bugsiri man be yaɣa shɛya n yi ti be yaɣa shɛya n neesim n nyɛ di. Ni lala taabu zuɣu Israel dim daa nyaŋ hali nti yina ni nangban yini n chaŋi. Ni lala taabu nua nyɛri pumpɔŋɔ ti zasa ti ku moori ni bio kam zasa. Ti moori ni bio kam zasa ni ti ti zini Yisa Masia tooni. Binshɛli kam zasa Yisa Masia ŋɔ daa niŋ ni hali ka ti na kpalim niŋ noo maa zasa ku wulisirila ti yɛn niŋ nangban yini bee ti zaa ŋɔ yɛn leebi ninvuɣ yini same n-ti nya Sini Canaan maa Naawuni naamin la. Tira kalimi First Chronicles suri 5 zaŋ paai 2. Ni lala taabu suri maa ni wulisi ni Isifu n daa nya ŋɔn daa pa yadin anaasi maa ni. Ni o bɛɛ daa beni ama ŋɔna ka litaafi yɛli ni ŋɔn daa pa yadin anaasi maa ni. Ni maa ni kalimi nɔ. Ni Rubin ŋɔni daa nyɛ bikpɛma amaa o daa tum n burigi ka bikpɛm tali maa daa yi o saani. Ni Rubin daa beni, Simon daa beni, Rabbi. Ni ŋɔn daa pa anaasi maa daa nyɛla Juda. Ni din pa kaali ayi maa yɛli ni Juda daa zaani ka o zugdu n gaari o bɛɛ maa zaa ni ŋɔ mun tuŋ maa ni ka kpɛm maa daa yina. Ni hali ni pumpɔŋɔ baŋni pam na kwera kpalim ŋmeri nangban kpɛm ni zaŋ kpa ŋɔ zia. Ni Yakubu daa bahi nangban baara ni Yisa Masia ni chana ka Yisa Masia daa yiya Juda zuliya maa ni. Ni ŋɔ daa yɛ ti same maa nyaa ni nam zaŋ gbuya maa ni yi Juda zuliya ni na. Ni maa daa yɛti ti di daa bi yɛti ni Juda ni mali naam zaŋ gbiya maa ni, amaa o daa yɛti ni Juda zuliya maa ni bia ni ti yina n mali naam zaŋ gbiya maa. Ŋun kalim yaɣasiya zaŋ chaŋ maa zasa wusi ni ni Yakubu ŋun daa ku tɔɣisi anabitili sem zaŋ kpa Yisa Masia ni. Ni Naawuni ni yiɣisi pegul suŋ maa na. To i gɔhi zaŋ paai litaafi paa ni Jɔn gbaŋ puuni yɛ ni Jɔn suri 10 yɛti ni Yisa Masia daa yɛli ni mani nya pegul suŋ ŋɔ. Litaafi paa ni Yisa Masia n-lahi nyɛ kugli. Di daa nyɛla Ibrahima Naawuni daa lɔ daa tabi alikauli wa ni Ibrahima ni di kani i nyɛla Ibrahima yaɣiŋa lala taabu alikauli wa i bi paasi kani ni Ibrahima nyaaŋa Isaaku n-daa chana, ka Isaaku nyaaŋa Yakubu chana, ka Yakubu tiŋ maa ni Juda n-daa beni, ka Juda gba zuliya maa ni ka Yisa Masia daa yina. Ni amaa litaafi ni wulisiya ni do so gba ni beni Yisifu ka Yakubu nyaaŋa Yisifu gba daa chana, ka Yisa Masia gba ni yi Yisifu ni na. To i gɔhi lala taabu lahabali wa zaŋ chana, to Yisa Masia be kpa ka be kpa di niŋ dede, ka Josef be kpa, Yisifu be kpa, ka Juda gba be kpa. Ni Yisifu ka tiŋ maa ni, o ka tiŋ maa ni, ka yi mi mi din niŋ bee wula? Ni Yisifu daa chaŋ biya Ijipti tiŋgbaŋ ni ka daa dɔɣi biisi babayi. Ni Jacob daa yɛli Yisifu, Ni bisɛba nyin dɔɣi Ijipti tiŋgbaŋ ni pɔi ka n ni chana maa, bɛ nya m bisi. Hoo m bi kura maa ŋɔ ku nyɛ seem maa. Ni di zuɣu i gɔhi tiŋ maa ni Yisifu bisi maa, Efraim ni Manasse ba zaa bela lala taabu tiŋ maa ni. Dinzuɣu bana n-daa zaani Yisifu nɔbili maa ni tiŋ maa ni. Naawuni daa sɔɣi. Ni lahaʒibu gba mali ma ni din chɛ ka Naawuni daa bi sɔb Yisifu n-niŋ tiŋ maa ni. Yisa Masia ka tuŋ dede bɔzugu igwa kpɔɔ ni Yisa Masia buyi dooni na pɔɣu kukɔa ku yina di zuɣu o daa ka o ka tuŋa doo tuŋ ni na. Ni di zuɣu igwaai Josef bee Yisifu bu be tuŋ ni, Yisa Masia gba ka tuŋ ni, ŋɔni lahi paasi ka tuŋ ni Melkizedek. Ni Yisa Masia gba chani na hoo Melkizedek chani na ŋɔni daa nyɛ same. Ni Matiu ŋɔ wusi tuŋ maa ni, i ni nya ka o wusi ni Yisa Masia ba daa nyɛla Isifu ka Isifu ba nya Yaakubu. Hibru suri ayopɔi n-gɔsi Melkizedek ŋun be Asia. Ni ninvuɣ so ŋun daa nyɛ ninvuɣ titali ka di ka tuŋa. Ni Mɛlkizɛdɛk ŋun daa nyɛ naa maa, o daa nyɛ Naawuni tumtumda. Ni Mɛlkizɛdɛk daa malila tuma abayi, o daa nyɛla naa bi nya o ka lahi nyɛ Naawuni tumtumda jɛma dubu ni. O daa ka ba. O daa ka ba, ka lala taabo nua ka Yisa Masia chana ŋɔn nam ka naali. Ni tin kalim yaɣa shɛŋa tum kani n zuwa tin kalim yaɣa shɛŋa Mɛlkizɛdɛk tum kani n zuwa tin kalim yaɣa shɛŋa maa o Naawuni tuma la n zuwa bɛ ni o daa nyɛla jɛma duguni tumtumda. Ni lala taabo Juda yaɣili maa daa nyɛla natirigila zia, ka Josef Yisifu mi yaɣili la nyɛ Naawuni tumtumda. Ni igwaai Yisa Masia chana buyi maa zasa ni, o chani na o yi na din tuŋ maa ni na ka lan yi Naawuni tumtumnim tuŋ maa ni gba ni. Di na nya m-paasi yaɣi bunseliya. Ni lala tabu Juda sol maa bee tuŋ maa zaŋ chana nyɛla ninsaalim ziila bee Naftali ziya, ka Mɛlikizɛdɛk bee Yisifu gba yaɣili la nya Siini yaɣili, Naawuni tumtumnim yaɣili maa. Ni litaafi ye ni o daa ba daa tɔɣi Yisa Masia ka o yiya Juda tuŋ maa na, Naa Daawuda tuŋ maa na, din nyɛ ningbina. Zii la. Ni Yisa Masia daa chani na, o daa nya ningbina ni nira ka lahi nyɛ siini nira. O daa yi alizanda ni n-chana dunia ni ninsalim ni. Ni Juda zuliya maa ni ka o daa yina. Ni Juda tiŋ maa ni n-nyɛ o ninsalim bee Juda zuliya maa ni nyɛ o ninsalim tiŋ ŋɔ, Yisa Masia ninsalim tiŋ ŋɔ. Ka ŋɔ daa chana ninsalim maa ni, ŋɔ daa mali hali nti kpi dopuli maa zuɣu, ninsalim maa tɔrigi n-daa la. Ni ŋɔ daa bɛ ka zuɣu, dopuli maa zuɣu, Yisa Masia ba daa boori o Naawuni bia. Ni o mu daa lan chana ni siini. Ni din bi buɣisi ni Yisa Masia daa ka Naawuni bia pɔi ka o daa ti kpi dopuli la zuɣu. O daa nyɛla Naawuni bia pɔi ka ni pun sigina maa. Ni o daa ku nyɛla ninsal dɛdɛ ka mu lahi nyɛ Naawuni dɛdɛ. Ni amaa ŋɔ daa ti bɛ ŋɔ daa ti bɛ dopuli maa zuɣu ni o kum niɛli maa wurisi o Naawuni tali ŋɔ nyɛ same. Ŋɔ daa ti bɛ dopuli maa zuɣu o daa yɛti ni n duguma n duguma bee n ba n ba. Ni bɛ daa tɔɣi Yisa Masia ka di nya o daa yila Juda zuliya ni na. Ni lala taabu dopuli maa zuɣu ka o daa yɛli ni ŋɔni n-si nya Naawuni bia maa. Ka lala taabu ŋun daa zi maa daa nyɛla Shɛkɛm. Ya chɛ ka ti lab Yusifu ni. Shɛkɛm nyɛla daazisiya. Shɛkɛm daa nyɛla daazisiya Yusifu baya ŋɔ daa koosu nti daabitali ni. Dinzuɣu Yusifu daa ku boori Shɛkɛm tiŋgbaŋ ŋɔ da, bɔzuɣu n-ni ka bɛ daa koosu nti daabitali ni. Pilik suuri pilik gbaŋ maa suuri 49. Suuri 49 di kaali 23. Ni ka Yakubu daa yɛli nti o bia Yusifu ni i bɛ din bɛ Shɛkɛm n-guli binkɔbiri. Ni Yusifu daa mi ni o baya maa daa je o yɛlli. Bɔ ka Yusifu daa yɛli? Bɔzuɣu o ba daa yɛli ni o chama ba sani o baya maa sani. Dinzuɣu Yusifu daa yɛliya ni niŋ chaŋi niŋ chaŋi. Matthew suuri 40 di kaali 44. Yisa Masia, bɛ daa tum Yisa Masia na ni o chana ka niriba, o chana n-jem niriba bee o chana n-tum niriba boori m-mani ba. Ni daŋin maa ti nya Yisifu ŋun daa tum o ba boori ma. O boori ma maa na, o ba maa boori ma maa nyaa bɔ? O daa tum Yisifu ni o chaŋi o chaŋ o baya maa sani. Dinzuɣu din buɣisi niriba maa ŋun che sembe domi o baya maa daa che Yisifu yɛlli, amaa Yisifu daa yɛn ni m ba maa zuɣu ni n chaŋ n tum n-ti m baya maa. Ni yɛlimaŋli bikpɛma bee yɛlimaŋli bia tumdi ba ba din boori ma, ka lahi tumdi n-tiri ba baya ni ba sunzɔpbu zaa. Ni Genesis suuri 50 di kaali 19 zaŋ paai 50, 40 rather. Wula ka Yisa Masia daa yɛli ni mani n-nyɛ Naawuni bia? Ni o daa yɛta ŋɔ bɔzuɣu ŋɔ n-nyɛ soli maa ni sokam di sa dɔla. Ni Genesis suuri 50 maa yɛti ni Yisifu daa yɛtila o bɛri maa ni ban kpalim zaa ni yɛri zɔri dabeem, yɛri zɔri dabeem. Bɔzuɣu o bɛri maa dabeem daa gbaai ba ni bɔzuɣu bani n daa zaŋ n niŋ bɔɣili ni ka lahi kuɣusi ti daatali ni. Ni Yisifu daa yɛti ba ni ni kamani n nyɛ sɛla karilan maa, Naawuni n nyɛ sɛla karita. Yisifu daa yɛti ba ni ni yɛn daa teesa ni yɛn nyɛla beri n tima, amaa Naawuni daa nyɛli ka di nyɛ so suŋo ka n dɔli maa. Ni litaafi ni ŋɔni n namsi hoo Yisifu bara kuɣusu nti daatali ni o daa be muɣisi ni hali nti paai hali dansarika ni gba. Lala zuɣu ka Yisifu daa yɛti n-tiri o bɛri maa ni busɛli kam ni sa yɛn daa niŋ ma maa yɛn n teesa daa nyaa di nyaa beeri, amaa Naawuni daa labigi di zasa ka di nyɛ suŋa. Luk suuri 23 di kaali 44. Ni ban daa ti ku Yisa Masia, wula ka o daa susi? Naawuni shɛli n piɛŋ ba bɔzuɣu ba bi mi ba niŋ seeli maa. Ni daŋin bisi bee bi kpamma ba buni yi ni nyɛla ba mala chɛmpiɛŋi shii ba bɛɛbu ni. Lala taabu books the second. Ni dɔpuli maa zuɣu ka Yisa Masia daa yɛli ni mani nyɛ Naawuni n wulisi ni mani nyɛ Naawuni bia ka ti niŋ kpi ni ŋɔna. Ni Yisa Masia ŋɔni ka i mali i beebu ni ŋɔn daa na bi kpi la bee ŋɔn daa kpi ŋɔ o kum nyaŋ la ŋɔni nyɛ Yisa Masia pumpɔŋɔ. Ni o bela naam kuku maa nudirigu yaɣa la ka o niŋ na bɔ o suhuri ni. N tiri ti ni dinzuɣu ŋunkam ti sa niŋ o yɛda ka dol o, o ni ti ʒini o sani naa maa ni. Yisa Masia n-nya Naawuni tutum suŋa. Naawuni tutum maa daa nyɛla bɔ? Ŋɔni n-daa be jɛma dugu maa ni, ŋɔni n-yɛ dia ban tum taali zasa n-chani susim ti Naawuni, m-bɛlim Naawuni ka susi Naawuni ni o chɛli m-piɛŋ ba. Lala taabu nua ka Yisa Masia niŋ na. Ŋɔni m-be Naam kuku maa ni ka suhiri n-tiri ti ni Naawuni chɛ ti taali m-piɛŋ ti ka ti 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 boori maa. Dinzuɣu Yisa Masia n-nyɛ Naawuni tumtum so ŋun nyɛ yɛlimaŋli nira. Ni jilima dugu maa ni Naawuni tumtumdi maa n-daa nyɛ ban ŋun yɛn zaŋ biŋkɔbiri n-niŋ malima m-maali n-ti Naawuni. Lala taabu nɔa ka Yisa Masia niŋ na. Ŋɔni n-daa zaŋ o niŋgbina n-lebi biŋkɔbiri m-pa talima, ka na kpalim suhiri n-tiri ti. Ni Sii maa daa sigina Yisa Masia kum nyaaŋa dapihinu la. Yisa Masia kum nyaaŋa dapihinu, sii maa daa sigina. O nyaandoli zuɣu. Ŋɔni daa kpi dɔpuuli maa zuɣu. Ŋɔni n-daa yua sol maa ka sokam di sa ni n-tooi paai Naawuni. Hiburu suuri anu n-wurisi di ŋɔ kasi. Ni Yisa Masia daa nyɛla naaba, o daa nyɛla ninsaala, ka lahi nyɛ siini nira, Naawuni bia. Hiburu suuri anu maa. Ni o daa suhira ka nintam yiri o ni na bee ka o kum na ka o ni saɣili gba. Ni o suhira n-ŋɔ zasa bee ka daa ŋmani ti ni ti ni zaŋ o ka ti ŋɔ zasa nyɛ ninvuɣ yini. Ni hali ŋɔ daa nyɛ Naawuni Bia, di zasa yoli o daa siɣis o maŋa n-diɛr o ba maa noli ni ya chɛ ka ti mali sakintisi. Ni lala maa zaa n-daa niŋ o n-zaɣil o dɛdɛdɛdɛ. Ka o daa yi lebi, ka o daa lebi ŋun nyɛ daŋ ni yɛda daŋ nira n-wulisiri n-tiri dunia zasa, ka daa chana hoo Mɛlkizɛdɛk sol la zuɣu. Ikɔhi Yisa Masia ŋun daa gba daa dɔɣ o Hali ŋɔn daa be o ma puuni, hali ban daa ti dɔɣi o, o daa ku namsi ni hali ni ŋɔn ti kpi dɔpuuli maa zuɣu. Dɔpuuli maa zuɣu kum nyaaŋa, ka o daa chaŋ n-yi nyɛ naam ni n-zini bee ka o daa chaŋ n-yi zini naam ni ka na kpalim suhuri n-tiri ti. Ni Yisa Masia nyɛla Naawuni nira Mɛlkizɛdɛk suɣili maa ni. O nyɛla Naawuni mamaŋa. Ŋɔni n-yɛli ni mani nya soli maa. Ŋɔni n-nyɛ soli maa. So sia ka n ka yi ni tooi doli nti paai ba maa. Ni Naawuni tumtumdiba gɔhira ka di nyɛla din ŋɔ nyɛla dini, din ŋɔ nyɛla maani. Naawuni tumtumdi gɔhiri ni ka binshɛli kam di sa din be yi ni, dini be ma ni, din kpayi n kpama. Ni din ŋɔ yɛda ka ti mala. Ni ankɔ nyɛla bɔ ka n zali kpani maa ka ʒiya kip. Ni lala taabu nua n nyɛ ti yɛda sai ka ti yɛda maa ʒiya kipi ka bi damna. Ni Yisa Masia n daa nya ŋun daŋ n maali soori maa Hibru suri maa ni suri anu maa zaŋ chani kaali yini zaŋ chani maa. Ni Yisa Masia daŋa ti tooni n maali sooli maa ka ti dɔla. Yisa Masia bɛ tooni ka ya dɔlima n waya kpa ya dɔlima ka di nyɛ Melchizedek sooli maa ni. Ni di dɔla Melchizedek sooli maa ni hali ti paati. Ni ti kum nyaaŋa, ti namsi zaa kum nyaaŋa, ti waya yini, ti waya kasi maa ni. Yisa Masia n nya jema duk suŋ maa. Ni din sugu ka Reverend Park daa yɛta ni yaban kam za sa bi mali suhu yihigili, yaban kam za sa bi mali suhu daɣira, yɛli ti bini Naawuni saana n jemna. Ni gamni maa yuwaya, naam gamni maa yuwaya ni ti kpɛ. Ya di chɛ ka ti gɔhi nyaaŋa. N suhuriya ni ya chɛ ka ti gɔhi tooni. Hibru suri 10 kali 18 zaŋ chana. Ni mabisi ti mali saha ni ti kpɛ kasi maa ziya. Ni ti yi pateesa maa ni bee ti yi din ligiri maa ni ti kpɛ kasi maa ni. Ni lala taabu sooli maa nya so sia ka nyɛ nyɔmpuli so paali. Sai ka ti dɔla Melchizedek sooli maa nti kpɛ nyɔmpuli so paali maa ni ka dini nyɛ kasi di ʒii maa. Ni di nyɛ yɛmaŋni kpawa n-nya dunia ni sai ka ti baŋ Yisa Masia ni o siini beebu maa ŋɔ nyɛ same ka gba be lala ka ti ŋɔni ni nya yumo. Ni Naptali ni Dugma. Naawuni tuntumna azasa ku tumna yumu. Ni ŋun bo so yulo nya ni ba yaadim banaasi ni Korea o yuli maa daa nya naab ni Naawuni tuntumna bee ni tuntumna. Ni ban si nya yɛlimaŋli, yɛlimaŋli bɛ kpamma dola Mɛlikizɛdɛk soli maa Naawuni ni. Ni Mɛlikizɛdɛk o yuli maa gbini nyɛla Suhudoa Naaba. Ni hali ti tuma ŋɔ zia a nyɛla suhudoa tuma nyaɣa. Efisian suri 2. Di kaali 14 zaŋ paai 14. Ni suhudoa din maa niŋ na wula, bɛ yi zaŋ bunsɛsa a ni wurim na ka a lan laɣim taaba yaasa. Ninvuɣ shɛba ban chɛ taaba ka ba zi ba na ka ba lan laɣim bo taaba yaasa. Ni tinim ni Naawuni daa mala waliginsim ka Naawuni daa tua din daa ligiri ti maa bee din daa taɣiri ti Naawuni ka ti bi paai taaba maa ka ti ni tooi m-paai Naawuni. Ni tinim tuma nyɛla ti laɣim niriba ni Naawuni m-mɔ ka niriba baŋ Naawuni n-chaŋ m-paai Naawuni sani. Ni niriba ayi chɛ ka niriba ayi waliginsim naai ka bɛ leem ninvuɣ yini n-nyɛ suhudua sool maa. Ni ku daa chana n-tɔɣisi suhudua n-ti ti. Ni ŋɔnzugu ka ti zasa ni laɣim m-be siyini ni. Lala taabu tuma ŋɔ ka Yisa Masia zina ti ti. Yisa Masia ŋɔn daa nia kum ni o daa chana o nyaandɔlim maa sani n-yɛli ba ni, Yɛli paali ka n yɛri ti ya, suhudua be ya ni. Ni ba asɔri yuli nya suhudua. Ya chɛ ka ti chaŋ Jɔn suri 40. Jɔn suri 40 di kaali 48. Kaali 48 maa. Ni dahiyini bakɔi maa ni daali maa zaa noli ban daa kpaligama ka ʒiya ka Naawuni Yisa Masia daa kpɛna ba sani ka daa yɛli ba, Suhudua be ya ni. Ka Yisa Masia daa zaŋ o nusi ni o luga maa ni o nɔba m-buɣisi ba. Amaa o nyaandɔlim maa zasa bara na bi gbahi di gbinni, ka o daa maali yɛli, Suhudua be ya ni yaasa. O daa maali yɛli ba, Yasa suhudoo bayani. Bɔ zuɣu ka Yisa Masia ni daa ti lala taabo naŋgbampaɣiriba ni alibarika bee suhudoo bayani? Yisa Masia daa tum Naawuni daa tum Yisa Masia na ni maa ka Yisa Masia daa yɛta ni man daa chana seem lala ka n gba tumdi ya ti dunia ŋɔ ni. Ka ŋɔn daa yɛli lala naai ni o daa vuusim pa ba zuɣu ka yɛli ni ya diɛmsi kasi maa. Yisa Masia daa nia di ŋɔ nini. Bɔzuɣu ka ti yɛn di ya sii kasi maa? Ni yi chɛ ban kam zasa taali ban nyɛ taali champiɛŋi, ka yi bi chɛ sokam zasa taali zaa, lala tabu nir gba ku nyɛ taali champiɛŋi. Ni di wulisi ni Yisa Masia daa ti ti yiko ni ti chɛ taali m-piɛŋ niriba, ni ban kam zasa nyɛ ba pɔɣiba bisi sidima, ba din bee ma dima n-tooi chɛ m-piɛŋ ba. Lala taabo nua n-yi Mɛlkizɛdɛk sol maa ni na. Ni lala taabo sol ŋɔ yaa ni yɛn nyɛla niŋgbina pɔi ka lebi siini. Adam daa nyɛla ŋun daa vo. Ni ŋun vo gbini nyɛla i mali nyɛvuli i beni ni. Ni Yisa Masia daa beni o bebu ni o daa beni n-chani dunia ni hali nti paai yuun 43. Lala taabu saha maa zasa o daa nyɛla ninsala. Ni lala taabu nua ti zasa nyɛla ninsaadima. Ni lala taabu nua ni naali Adam maa ŋun nyɛ Yisa Masia maa ti doli dede ti ti nyɛla ban ti nya sisiya ka nyɛ beni hali zaŋ chana. Ni o yɛtɔɣa ni zaŋ kpa niŋgbina takili. Litaafi ya ni di zuɣu di gba sɔbiya ni daŋin Adam maa daa nyɛla ninsal ŋɔ n-vo, amaa naali Adam maa nyɛla sisia ka n-vo ka ka kum. Ni ŋɔ wulisi yaɣa n-nya niŋgbina beebu ni, amaa di puula zuɣu zaŋ chaŋ yi nyɛ siini. Ni lala taabu daŋin Adam maa nyɛla dunia nira Adam ni tinim zasa, ka n yi Adam la daa nyɛla Naawuni naam ni nira Yisa Masia la. Hoo ban ku dɔɣi ti dunia ni maa ti zasa mali Adam daŋin Adam maa ti beebu ni. Ni amaa Yisa Masia n-yɔ soli maa, o do puuli maa zuɣu kum maa n-yɔ soli maa ti ti ni ti ti chaŋ m-paai kasi daazii maa. Ni Reverend Park yɛliya n yɛli yɛtɔɣa pam pun yɛli ni Yisa Masia kum maa ni shɛli kam di sa daa fɔni ni yi gɔhi ti ti za sa nyaa yumu. Din daa pa daa nyaa kum maa niyali maa. Ni maa yɛti ti ni litaafi maa yɛti ti ni ni ningbina ni zimɔ ku nyaŋ n kpɛ alizanda ni. Ni naali maa dabisili maa ni sokam di sa ni nyɛ takilisi ka ban kam di sa kpi ba ni dua ba kum ni. Ni ka ningbinsia an saɣim nɔ yɛ zaŋa yɛ yɛ ningbinsia kan kula an saɣim. Di ŋmana hoi zaŋ buseelin ya. Ni di gbin wulisa ningbinsia kan saɣim nɔ bee saɣim ni amaa ti yɛ zaŋa ningbinsia kan kula an saɣim n ya kan kula an kpi n ya. Ni Naawuni jema dugni tumtumdiba ba yi niŋ a wula i ku din kpɛlila taabo jema dugu maa ni ni kpalisiya zaa nyin boora sai ka ba yɛ tuma maa kpali maa ni din sugu sai ka ti yɛ Naawuni naam bee Naawuni jema dugu ni kpali maa din sugu alizanda ni nyaala nua sai ka ti yɛ alizanda ni nɛma maa dini nya ningbinsia kan kula n saɣim maa n nyaŋ n ti kpɛ bɛ ni. Ni naali maa kahigili gbaŋ ni yɛya ni Jɛrusalɛm paali maa yi ti chana tinim ti zaa ni ti be bɛ ni. Ni Naawuni tumtumdi kpaligi maa n-nyɛ saafɛsia ka n zi tiŋkpeeri Naawuni yini ni ya chɛ ka ti susi ti pusi pumpɔŋɔ daŋ ni ti zaŋ piɛɣibu ni pusigu nti ti zaŋ pusigu nti I wulisi ti ni ŋɔ kam di sa nyɛ Yisa Masia ka o surum. Ni lala taabo n-yɛ tiligi ti n-yiɣisi ti tumbeeri ni ka ti ni nyaŋ kpɛ Naawuni naam ni. Ti susiya ni tiɛm ti yɛla, ti siɣisi ti maŋa n-niŋ tum. Ho Yisifu bee Yisa Masia ka ti niŋ tum ti ba maa boori ma. Suŋim ti ka yi ti tum ti, ti ni yɛli Amen ka chaŋi. Ni ho Yisifu ŋɔ daa chaŋ o baya maa sani, Duuma, di chɛ ka ti mali dabeem, di chɛ ka ti yɛ ba ni saɣimi ti. Ho nyin chɛ ti taali m-piɛŋ ti see maa suŋim ti ka ti gba chɛ ti taaba taali n-gba piɛŋ ba. Ti pusi, ti pusi ni ti ka baŋsim siyaasa sa, amaa suŋim ti tim ti baŋsim, tim ti yɛm ka ti ni nyaŋ n-yɛli yɛligu maa dɛdɛ. Ti pusi a ŋɔ zaa ka ti suhira Yisa Masia yuli ni. Amen.